A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv hoqc taux Da'yietv Saa^mu^en nyei sou. Mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang zuqc caangv mingh, dongh ninh mbuo mborqv jaax nyei ziangh hoc, se I^saa^laa^en Mienh nyei win-wangv, Fi^li^saa^die Mienh, daaih mborqv yaac caangv duqv laengz ngaengc waac faang dorh jienv mingh. Ih hnoi mbuo daaih hoqc taux gorngv ninh mbuo caangv dorh mingh liuz, mbuo mangc gaax yiem ninh mbuo nyei laangz, yiem ninh mbuo nyei mungv oix zuqc buangh haaix nyungc sic. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux deix jauv. Ih zanc mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh maaih joux waac ninh mbuo gorngv, fu'jueiv hnangv namx. Fu'jueiv hnangv namx se bun cing gorngv benx faix nyei mienh, benx fu'jueiv mv zeiz maaih mengh dauh mengh hoc, yaac mv zeiz benx longc jienv nyei mienh, yaac mv hiuv duqv nyanc ga'naaiv kuv, nyanc hnangv jorm. Fu'jueiv hnangv namx se zanc-zanc nyanc hnangv namx nyei fu'jueiv, yaac benx faix nyei mienh, mv zeiz benx domh mienh. Naaiv mbuo gorngv taux fu'jueiv hnangv namx. Fu'jueiv maiv noic nyanc hnangv jorm weic zuqc ninh maiv noic biomv, cingx daaih kungx nyanc hnangv namx hnangv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz, mbuo manc-manc daux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Tin-Hungh hnamv mbuo bun ninh nyei Dorn jiex naaiv baamh gen weic oix youh mbuo. Mbuo kaux Yesu Ziouv duqv ziangh maengc, duqv Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Haaix dauh laengz caux Ziouv juangc maengc ziangh, mbuo Ziouv haih duqv siang-ziangh nyei maengc. Sienx kaux Njoux Ziouv duqv yietc liuz maengc, laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo dauh dauh taux mueiz. Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maaih yienc. Mbuo zuqc hnamv Ziouv weic ninh hnamv mbuo. Hnamv Ziouv nyei mienh mbuo zuqc oix ninh. Oix zuqc maaih hnyouv hnamv zuangx mienh muoz. Hnamv mienh se maaih zeiv hungh haic zoux. Oix zuqc zanc Ziouv Giduc Yesu, mbuo cingx duqv benx ninh nyei naamh. sienx nyei mienh mbuo zuqc oix ninh. Oix zuqc maaih Ziouv hnamv zuov mienh muoz. Hnamv mienh se maaih zaaix hungh haic zoux. Oix zuqc zuotc Ziouv Giduc Yesu. Mbuo cingx duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang mingh yiem Janx nyei dorngx. Fi^li^saa^die Mienh ninh mbuo duqv caangv Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang. Nqa'haav ninh mbuo ziouc dorh mingh taux ninh mbuo nyei zingh. Fi^li^saa^die Mienh dorh Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang bieqc Ndaa^gon zienh nyei miuc-biauv, yaac an jienv Ndaa^gon nyei miuc-fangx ga'hlen. Ninh mbuo an jienv nyei ziangh hoc ninh mbuo cuotv mingh. Diex ndorm nziouv nyei maaih mienh jiez sin daaih mingh mangc. Ninh mbuo ziouc buatc ninh mbuo nyei miuc, Ndaa^gon nyei miuc-fangx ziouc da'nqopv king njiec ndau mingh, yiem jienv Ziouv nyei faang nyei nza'hmien maengx. Ninh mbuo ziouc zorqv Ndaa^gon nyei miuc-fangx liepc jiez daaih an jienv hnangv loz nor, an jienv loz-dorngx. Liuz nqa'haav da'nyeic hnoi, ninh mbuo aengx jiez sin nziouv nyei mingh mangc, buatc Ndaa^gon nyei miuc-fangx aengx da'nqopv king njiec ndau mingh, yiem Ziouv nyei faang nyei nza'hmien maengx. Mv baac mv nzunc aeqv, miuc nyei m'nqorngv caux ninh nyei i jiepv buoz nauv ndutv daaih yiem jienv wuov miuc-biauv, yiem jienv wuov gaengh ndaangc gaengh mbaeqv. Kungx zengc ninh nyei sin hnangv, mv maaih m'nqorngv, mv maaih i jiepv buoz mi'aqv. Weic naaiv Ndaa^gon zienh nyei sai mienh caux jienv yietc zungv bieqc Ndaa^gon nyei miuc-fangx nyei mienh cingx daaih maiv caaiv Atc^ndon Zingh. Ndaa^gon zienh nyei miuc-fangx nyei gaengh mbaeqv taux ih jaax hnoi, ninh mbuo buatc liuz haeqv ninh mbuo, ninh mbuo gamh nziex. Ziouv hniev-hniev nyei dingc ninh mbuo nyei zuiz, bun ninh mbuo zuqc buangh zuqc kouv yaac ziangh doqc haic nyei zueih. Ninh mbuo buatc mv deix sic cuotv daaih, ninh mbuo gorngv, Mbuo maiv dungx bun I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh nyei faang caux mbuo yiem naaiv aqv, weic zuqc ninh hniev-hniev nyei dingc mbuo nyei zuiz, yaac dingc mbuo nyei Ndaa^gon zienh nyei zuiz. Ninh mbuo nyei Ndaa^gon zienh nyei zuiz yaac maaih, ninh mbuo ganh yaac maaih. Weic zuqc ninh mbuo buatc gorngv muonz-muonz zungv bun ninh mbuo yiem jienv naaic gu'nyuoz, diex ndorm mingh taux ninh mbuo nyei Ndaa^gon zienh fai Ndaa^gon nyei miuc-fangx, Ndaa^gon nyei miuc, king njiec ga'ndiev ndau mingh. Ninh mbuo hnangv naaiv liuz, ninh mbuo ziouc gorngv, Mbuo mv dungx bun ninh mbuo hnangv nor zoux aqv. Ninh mbuo zuqc hnangv deix nor zoux. Ninh mbuo haiz jiez gorn gamh nziex norm laengz ngaengc waac faang. Ninh mbuo nyei bieiv zeiv ziouc gorngv, Mbuo oix zuqc dorh I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh nyei faang mingh gatc zingh aqv. Ninh mbuo ziouc dorh jienv I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh nyei faang mingh an jienv wuov. Ninh mbuo dorh mingh taux gatc zingh wuov, nqa'haav Ziouv yaac dingc wuov norm zingh nyei mienh nyei zuiz, zoux bun wuov norm zingh nyei mienh lunc nzengc. Ninh mbuo nyei zingh mienh maiv gunv gox lunx, yietc zungv ziangh ga'naaiv nzengc. Ninh mbuo ziouc fungx Tin-Hungh nyei faang mingh E^ko^lon Zingh. Mv baac Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang mingh taux E^ko^lon Zingh wuov zanc, norm zingh nyei mienh yaac heuc jienv gorngv, Ninh mbuo dorh I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh nyei faang daaih naaiv daix yie mbuo caux yie mbuo nyei zuangx baeqc fingx. Weic naaiv ninh mbuo paaiv mienh mingh heuc Fi^li^saa^die Mienh nyei zuangx bieiv zeiv daaih gapv zunv ziouc gorngv, Oix zuqc fungx I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh nyei faang nzuonx mingh an jienv ninh nyei loz-dorngx, weic maiv bun wuov norm faang daix mbuo caux mbuo nyei baeqc fingx, weic zuqc gormx wuov norm zingh nyei mienh faanv lunc gamh nziex daic. Yiem wuov Tin-Hungh hniev-hniev nyei dingc ninh mbuo nyei zuiz, maiv daic wuov deix mienh ziangh zueih doqc. Wuov norm zingh nyei mienh heuc nyei qiex mbui faaux taux gu'nguaaic lungh. Mienh muoz-doic aac, Ziouv nyei faang mingh taux haaix, mienh ziouc duqv buatc Ziouv nyei qaqv. Se gorngv faang maiv zuqc caangv mingh, ga'nyiec nyei mienh yaac mv duqv buatc taux Tin-Hungh maaih qaqv. Ninh mbuo yaac mv hiuv duqv gamh nziex Ziouv. Mv baac dorh mingh liuz, dorh mingh an jienv ninh mbuo nyei miuc nyei biauv, nqa'haav yaac buatc ninh mbuo nyei miuc king njiec ga'ndiev ndau, da'nqopv king jienv ga'ndiev ndau, duqv ziex nzunc nyei. Zungv king gau dopc, zorqv ninh mbuo nyei jaang dopc nauv, zorqv ninh nyei buoz yaac dopc nauv nzengc. Zoux bun ninh mbuo maiv doic dorh an naaic, aengx dorh mingh ganh norm zingh. Wuov Mbuo norm zingh nyei mienh yaac fih hnangv nyei, oix zuqc lunc nzengc, ziangh ga'naaiv nzengc. Ninh mbuo ziouc aengx fungx mingh ganh norm dorngx. Fungx mingh taux wuov norm dorngx, Ziouv yaac dingc ninh mbuo nyei zuiz, bun ninh mbuo ziangh doqc haic nyei ga'naaiv, ziangh faang lo haaix. Ninh mbuo gengh gamh nziex haic. Ninh mbuo ziangh zueih benx doqc haic nyei zueih. Wuov norm zingh nyei mienh ziouc longc nzengc qaqv orqc, heuc mbui nyei taux gu'nguaaic lungh nzengc. Mbuo mangc gaax Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, mangc gaax Ziouv Tin-Hungh nyei hatc maaz. Nzunc baav se gorngv Ziouv yiem ninh nyei dorngx, mienh buatc gauh guenx, mienh corc maiv nangc hiuv. Mv baac se gorngv mingh taux maiv gaengh hiuv duqv ninh nyei mienh, haaix dauh buatc haaix dauh yaac hiuv, haaix dauh yaac zieqv duqv gorngv Ziouv za'gengh maaih naaiv nyungc qaqv. Dongh jaa-ndaangc ninh mbuo gorngv nyei waac za'gengh zien. Dongh ninh mbuo gorngv taux, mbuo mv dungx dorh mv dauh Tin-Hungh daaih, weic zuqc mv dauh Tin-Hungh naaiv dongh zinh ndaangc yiem deic-bung-huaang dorh I^saa^laa^en Mienh, yiem I^yipv Deic-Bung yaac bun zeqc naanc daaih taux I^yipv Mienh nyei baeqc fingx. Yiem ndaamv-jauv, Mose dorh ninh mbuo daaih nyei ziangh hoc yaac buangh ziex nyungc sic nyei. Dongh mv dauh Tin-Hungh naaiv za'gengh gamh nziex nyei, mbuo mv dungx dorh daaih nitv mbuo fatv. Mv baac ninh mbuo mborqv jaax ziangh hoc ninh mbuo caangv dorh mingh, ninh mbuo hnamv jienv zorqv dongh waac baeqc fingx hnamv nyei, baeqc fingx taaih nyei, dorh daaih yiem jienv ninh mbuo norm nziex longx nzengc. Mv baac ninh mbuo mv zeiz Ziouv nyei mienh. Weic naaiv ninh mbuo dorh daaih taux, caux ninh mbuo yiem jienv za'gengh jorm, za'gengh cuotv sic camv nyei hoic zuqc ninh mbuo. Mienh muoz-doic aac, dongh mbuo maaih gu'nguaaz, maaih gu'nguaaz fun nyei mienh, mbuo buatc nyei fai nzunc baav mbuo nyei gu'nguaaz fun yiem mbuo mv bung longx nyei, mv nyiemv, mv la'nyauv. Mv baac maaih deix mbuo nyei laangh benx mv sienx Ziouv nyei janx, maaih deix mbuo nyei mbuangz benx baaix miuc-fangx nyei janx. Ninh mbuo dorh mbuo nyei gu'nguaaz mingh fai gu'nguaaz cuotv seix daaih ziangh hoc, ninh mbuo dorh mingh ndoh jienv suiz, dorh mingh heuc wuonh, dorh mingh zoux ninh mbuo nyei mienv nyei leiz, zoux bun gu'nguaaz guai ziangh horngh. Yiem ninh mbuo nyei dorngx nyei ziangh hoc mv ndongc haaix, daaih taux mbuo nyei dorngx nyei ziangh hoc, ziex dauh fu'jueiv nyiemv nzengc nyei saah? Mbuo buatc jiex nyei fai? Maaih deix mbuo yietv dorh gu'nguaaz fun taux biauv daaih, siang nyei ziangh hoc gu'nguaaz fun maiv kangv bueix, kungx nyiemv hnangv, haaix jangx maaih mienh nietv jienv nor. Naaiv se weic zuqc Ziouv se maiv fih hnangv. Ziouv ninh ganh maaih ninh nyei jaax mborqv. Ninh ganh caangv yaac nzaeng jienv ninh ganh nyei mienh. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo maiv horpc zuqc zorqv mbuo nyei gu'nguaaz fun mingh bun ninh mbuo zoux ga'nyiec nyei leiz. Weic zuqc hnangv naaiv zoux hoic zuqc gu'nguaaz. Ga'nyiec nyei zienh maiv haih beu mbuo nyei gu'nguaaz. Ga'nyiec nyei zienh maiv haih goux mbuo nyei gu'nguaaz. Mbuo nyei dauh lungh zaangc Ziouv, ninh haih goux mangc mbuo nyei gu'nguaaz fun, yaac haih goux mangc mbuo. Weic naaiv mbuo ganh zuqc faix fim, mv dungx bun fu'jueiv lorpc zorpc nyei zoux. Aav dangh zoux deix nyungc leiz, zorqv deix nda'maauh nyaah ndiux jienv jaang, zorqv deix nyungc ga'naaiv nyei nyaah la'haaix ndiux jienv gu'nguaaz muoc, naaiv se zoux hoic gu'nguaaz oc, mienh muoz-doic. Mv zeiz gorngv zoux liuz bun fu'jueiv duqv longx, naaiv se zoux daaih hoic fu'jueiv. Aav dangh mbuo dingh muangx dangh nzung liuz mbuo dangh maac ninh dauh nqaang gorngv oc. Meih yiem njiec haaix hnangv haaix nor yiem, yie yiem naaiv bung za'gengh se nzauh haic. Yie nzauh weic laaix nyei maengc maiv benx, weic yie cuotv seix daaih zunc hnangv naaiv. Oix longc haaix nyungc yaac maiv haih duqv, zuqc mingh zoux gong zoux bouh bieqc nyaanh, tengx janx zoux bouh zoux taux haaix zanc, zoux taux haaix zanc yaac maiv njien-youh. Yie nyei dorngx meih mbuo maiv hiuv. Maiv hiuv yiem duqv mingh taux haaix zanc. Baamh mienh muoz-doic yiem jiex hnoi hnangv, hnamv zuqc wuom mueiz yietc liuz jienv daaih. Hnamv zuqc haaix nzauh benx nyungc daaih baaux. Yie tov juix taux mbuo mienh muoz dauh dauh. Naaiv maaih zeiz gorngv nduov za'gengh zien nyei. Mienh muoz haiz liuz dungx dorh mingh zuqc. Yie yiem nyei dorngx meih mbuo maiv hiuv. Maiv hiuv yiem duqv mingh taux haaix zanc. Baamh mienh muoz-doic yiem jiex hnoi hnangv, hnamv zuqc wuom mueiz yietc liuz jienv daaih. Hnamv zuqc haaix nzauh benx nyungc daaih baaux. Yie tov juix taux mbuo mienh muoz dauh dauh. Naaiv maaih zeiz gorngv nduov za'gengh zien nyei. Mienh muoz haiz liuz dungx dorh mingh zuqc. Mienh muoz-doic mbuo muangx liuz nzung liuz mbuo aengx gorngv taux Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang zuqc caangv mingh yiem jienv Fi^li^saa^die Mienh nyei dorngx. Ninh mbuo zuqc buangh sic, ninh mbuo nyei miuc-mienv yaac zuqc buangh sic. Ninh mbuo ziouc gamh nziex, ninh mbuo ziouc heuc taux gu'nguaaic lungh, bun cing gorngv heuc mbui haic, mingh taux ndanc taux gu'nguaaic lungh. Tin-Hungh yaac haiz nyei. Liuz ninh mbuo ziouc mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Ninh mbuo ziouc heuc ninh mbuo nyei yietc zungv bieiv zeiv daaih. Liuz aeqv, caangh laangh mangc gaax zuqc hnangv haaix nor zoux. Ninh mbuo zoux mbouv guaax nyei mienh, zoux sai nyei mienh ziouc gorngv, Mbuo zuqc fungx I^saa^laa^en nyei faang nzuonx mingh bun ninh mbuo. Mv baac mbuo fungx yaac mv zeiz baeqc baeqc zuov fungx nzuonx hnangv. Mbuo oix zuqc fongc horc weic fiqv meih mbuo zoux dorngc nyei zuiz. Hnangv naaic mbuo nyei baengc ziouc longx daaih, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh weic haaix diuc dingc meih mbuo nyei zuiz. Ninh mbuo ziouc naaic gaax zuqc hnangv haaix nor zoux. Wuov deix mienh gorngv oix zuqc longc jiem oc, zoux biaa norm jiem-zueih caux biaa dauh jiem-nauz, ziux Fi^li^saa^die Mienh nyei biaa dauh bieiv zeiv nyei soux mouc, weic zuqc meih mbuo zuangx mienh caux meih mbuo nyei bieiv zeiv fih hnangv nyei zuqc naaiv nyungc baengc. Ninh mbuo ziangh zueih la'haaix ninh mbuo ziouc zuqc zoux ndo wuov zueih nyei fangx mv baac longc jiem zoux daaih. Liuz aengx zoux ei ninh mbuo nyei bieiv zeiv nyei soux mouc se biaa dauh. Ninh mbuo oix zuqc zoux mv deix yietc zungv weic zuqc ninh mbuo zuqc mv deix baengc. Hnangv naaic ninh mbuo ziouc zoux liuz ziangh zueih nyei fangx caux zoux yietc zungv dongh wuov waaic deic-bung wuov deix nauz nyei fangx, yaac oix zuqc taaih I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, nziex ninh haih guangc yaac maiv dingc meih mbuo caux meih mbuo nyei zienh caux meih mbuo nyei deic-bung nyei zuiz. Meih mbuo weic haaix diuc zoux hnyouv ngaengc hnangv I^yipv Mienh caux Faalo zoux nor? Zoux hnyouv ngaengc, Tin-Hungh zoux ziex nyungc hniev nyei sic bun I^yipv Mienh, ninh mbuo cingx bungx I^saa^laa^en Mienh mingh maiv zeiz? ninh mbuo ziouc mingh aqv. Ninh bieiv zeiv hnangv nor zoux oc. Bieiv zeiv gorngv nyei waac se bun cing gorngv maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Weic haaix diuc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz, dingc mbuo nyei baeqc fingx nyei zuiz, dingc mbuo bieiv zeiv nyei zuiz, liuz aengx dingc mbuo nyei zienh nyei zuiz? Mienh muoz-doic aac, maaih haaix nyungc zienh haih dingc zuiz? Se gorngv ninh benx zien nyei wuov nyungc zienh maiv zuqc dingc. Mv baac ih zanc ninh gorngv, Tin-Hungh liemh mbuo nyei zienh dingc. Naaiv bun cing gorngv, zien Tin-Hungh kungx maaih nduqc dauh, se dongh wuov dauh I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh. Ganh dauh se maiv zeiz zien nyei zienh. Weic naaiv Ziouv maaih leiz dingc ninh nyei zuiz. Ninh mbuo nyei miuc-fangx yaac oix zuqc dingc. Ninh mbuo sienx nyei haaix nyungc zienh yaac baac oix zuqc dingc nzengc. Mv deix mienh ziouc yietc zungv dongz buoz ei jienv ninh mbuo zoux. Zoux ziangx daaih, ninh mbuo aengx zoux jaax ndau wuov siang-ngongh cie daaih, aengx lorz duqv yietc doix dorh jienv dorn nyei ngongh nyeiz, dongh maiv gaengh gaax jiex ndiangx-gaaz nyei ngongh. Ziouc zorqv cie gaax jienv ngongh nyeiz, mv baac zorqv ninh mbuo nyei dorn nzuonx mingh wuonx jienv laanh. Oix zuqc zorqv Ziouv nyei faang an jienv ngongh cie gu'nguaaic, aengx dorh zoux daaih nyei weic fiqv zoux dorngc zuiz wuov deix jiem ga'naaiv dapv norm hlapv an jienv Tin-Hungh nyei faang ga'hlen, nqa'haav bungx ngongh nyeiz sueih ninh mbuo ganh tor jienv cie mingh aqv. Mv baac oix zuqc mangc jienv se gorngv ngongh hungx jienv I^saa^laa^en nyei deic, se gan jienv ninh mbuo nyei jauv mingh nor, horpc aqv. Se gorngv Tin-Hungh zoux nyei jauv, Tin-Hungh hnangv deix nor mangc, Tin-Hungh ziouc ei jienv wuov norm dorngx tengx mbuo mbenc sung nzengc. Ninh mbuo ziouc hiuv duqv butv naaiv deix baengc se maiv zeiz Tin-Hungh zoux bun ninh mbuo butv, se la'guaih butv nyei baengc hnangv. Ninh mbuo oix mangc gaax ngongh nyeiz hnangv deix nor dorh jienv norm faang mingh. Se gorngv dorh mingh ganh norm dorngx nor, bun cing gorngv ninh mbuo butv baengc la'guaih butv. Mv baac se gorngv dorh mingh I^saa^laa^en Deic-Bung se bun cing gorngv naaiv Ziouv za'gengh dingc zuiz bun meih mbuo butv baengc. M'deix mienh ziouc hnangv nor zoux. Ninh mbuo zorqv yietc doix dorh jienv dorn nyei ngongh nyeiz gaax jienv gaax, liuz aengx zorqv nqoi ninh nyei dorn wuonx jienv laanh, se mv bun ninh nyei dorn caux ninh nyei maac mingh nor maah. Ninh mbuo ziouc zorqv Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang caux dapv jiem-nauz jiem-zueih nyei hlapv an jienv ngongh cie gu'nguaaic. Ninh mbuo zoux daaih nyei jiem, longc jiem zoux daaih nyei ga'naaiv yaac an jienv cie gu'nguaaic, faang yaac an jienv cie gu'nguaaic. Ngongh ziouc baeng zaqc gan jienv domh jauv hungx jienv Mbetc^se^metv Mungv mingh, yietc binc mingh yietc binc heuc, maiv mingh zaaix maengx yaac maiv mingh mbiaauc. Fi^li^saa^die Mienh buatc Fi^li^saa^die Mienh nyei bieiv yaac gan jienv ngongh cie nqa'haav nqaang mingh taux Mbetc^se^metv Mungv nyei gapv-jaaix. Mbetc^se^metv Mungv nyei mienh jangx-jangx yiem wuov norm horngz gaatv mbiauh witv. Ninh mbuo cau hmien mangc buatc laengz ngaengc waac faang ziouc za'gengh a'hneiv haic. Ngongh cie ziouc bieqc Mbetc^se^metv Mienh, Yo^su^waa, nyei ndeic, yaac dingh jienv wuov. Yiem wuov maaih norm domh la'bieiv. Ninh mbuo ziouc zorqv wuov jaax ngongh cie piqv zoux zaangh, aengx zorqv wuov doix ngongh nyeiz zoux fongc horc buov ziec Ziouv nyei ga'naaiv. Lewi Mienh ziouc zorqv Tin-Hungh nyei faang yiem ga'hlen dapv jiem-fangx wuov norm hlapv don jienv domh la'bieiv gu'nguaaic. Dongh wuov hnoi Mbetc^se^metv nyei mienh ziouc fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv yaac buov saeng-kuv ziec bun Ziouv. Ninh mbuo fungx nzuonx mingh taux huaav, huaav nyei mienh yietv buatc ziouc a'hneiv haic. Ninh mbuo ziouc buov ga'naaiv ziec bun Ziouv. Fi^li^saa^die Mienh nyei biaa dauh bieiv zeiv mangc buatc liuz, dongh wuov hnoi ninh mbuo nzuonx E^ko^lon Zingh mi'aqv. Naaiv deix jiem-zueih se Fi^li^saa^die Mienh fungx daaih fongc horc bun Ziouv weic zoux fiqv zoux dorngc zuiz nyei ga'naaiv. Maaih norm jiem-zueih se weic Atc^ndotc Zingh, maaih norm weic Gaasaa Zingh, maaih norm weic Atc^ke^lon Zingh, maaih norm weic Gatc Zingh, aengx maaih norm weic E^ko^lon Zingh. Jiem-nauz nyei soux mouc se ziux Fi^li^saa^die Mienh nyei biaa dauh bieiv zeiv nyei zingh, liemh maaih zingh laatc wuonv nyei zingh caux maiv maaih zingh laatc nyei laangz, dongh ninh mbuo an Ziouv nyei faang wuov norm dorngx. La'bieiv caux yiem jienv Mbetc^se^metv Mienh, Yo^su^waa, nyei ndeic zoux zorng-zengx taux ih jaax hnoi. Daaih dongh wuov dauh Ziouv, daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh. Mv baac sienx ninh caux maiv sienx nyei mienh buatc nyei ganh nyungc jauv. Sienx nyei buatc Tin-Hungh nyei fuqv, buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mv sienx nyei duqv buatc taux Ziouv dingc zuiz. Ziouv bun ninh mbuo butv hieh baengc, bun ninh mbuo ziangh ga'naaiv, ziangh zueih, zoux taux ninh mbuo suei nzengc, ninh mbuo cingx daaih laengz fungx nzuonx. Fungx nzuonx nyei ziangh hoc ninh mbuo aengx zoux jienv ninh mbuo nyei ga'naaiv, longc jiem zoux daaih nyei yietc zungv ga'naaiv fungx nzuonx weic fiqv ninh mbuo ganh nyei zuiz. Naaiv se mienh hnamv daaih. Mv benx haaix nyungc yiem haaix duqv nyei, mv baac mbuo mangc gaax, Ziouv nyei faang yiem haaix ndau, wuov ndau mienh ziouc buangh sic. Mv baac se gorngv norm faang caux I^saa^laa^en Mienh yiem, norm faang se benx njang-laangc, benx domh qaqv, benx Ziouv nyei, longx haic nyei, mv zeiz gorngv hoic zuqc ninh mbuo. Liuz norm faang yiem jienv naaic, liuz Ging-Sou gorngv taux Ziouv daix Mbetc^se^metv nyei mienh zoux haaix nyungc? Laaix ninh mbuo mangc Ziouv nyei faang gu'nyuoz, ninh daix 70 dauh mienh, baeqc fingx nzauh nyiemv weic zuqc yiem zuangx mienh mbu'ndongx Ziouv daix ninh mbuo camv haic. Mv muangx Ziouv nyei waac, cing-nzengc nyei ga'naaiv, mbuo mangc mv duqv nyei ga'naaiv, mbuo kuatv mv duqv, mbuo la'guaih maan mv duqv, mv baac ninh mbuo mangc piex, ninh mbuo la'guaih zoux. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv naaiv se benx cing-nzengc haic nyei Tin-Hungh, mbuo mv maaih leih taux fatv. Yiutai Mienh yaac mv zeiz dauh dauh haih mingh yiem fatv. Tin-Hungh ginv Lewi wuov fingx mienh, bun ninh mbuo goux zaangc Tin-Hungh nyei biauv, yaac bun ninh mbuo zoux sai mienh. Dongh naaiv fingx mienh maan fai muoqv mv benx haaix nyungc, gaeng norm faang mv benx haaix nyungc, mv baac ganh fingx mienh zoux maiv duqv. Yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei gong, Ziouv paaiv haaix dauh zoux haaix nyungc gong, wuov dauh zoux wuov nyungc gong duqv. Mv dungx zoux dongh wuov Ziouv mv paaiv meih zoux nyei gong. Se gorngv meih hnangv naaic zoux se horpc zuqc tengx zuqc meih, mv baac tengx mv zuqc aeqv, hoic zuqc meih. Dongh ninh mbuo zuqc buangh liuz mv deix sic, ninh mbuo ziouc paaiv mienh fungx fienx mingh taux mbuox hlo haav nyei mienh gorngv, Fi^li^saa^die Mienh zorqv faang fungx nzuonx daaih naaiv aqv. Meih mbuo gunv daaih zorqv mbuo nyei faang nzuonx mbuo naaic. Ki^li^yaatv nyei mienh, ninh mbuo ziouc daaih dorh Ziouv nyei faang mingh taux Aa^mbi^naa^ndapc nyei biauv. Ninh mbuo nyei biauv se yiem ganh norm dorngx. Liuz ninh mbuo yaac saax Aa^mbi^naa^ndapc nyei dorn, E^le^aa^saa, cing-nzengc daaih bun ninh goux Ziouv nyei faang. Mbuo buatc nyei fai? Oix goux Ziouv nyei faang nyei mienh yaac mv zeiz mbuo sueih eix zoux. Mv zeiz gorngv yie oix zoux yie ziouc zoux. Da'faanh mv duqv saax cing-nzengc, da'faanh mv zeiz Ziouv paaiv daaih nyei mienh meih la'guaih zoux mv duqv. Naaiv ninh mbuo saax cing-nzengc daaih liuz bun ninh maaih leiz goux Ziouv nyei faang. Mienh muoz-doic aac, ziex nzunc ih jaax hnoi mbuo mienh aac, mbuo kungx gorngv taux Tin-Hungh hnamv mienh, Tin-Hungh korv-lienh mienh, Tin-Hungh hnyouv ndaauv, Tin-Hungh maaih noic. Mv baac ziex nzunc mbuo la'kuqv mingh gorngv, Ziouv mv baac maaih ninh cing-nzengc nyei dorngx, mbuo oix zuqc gamh nziex ninh, mbuo oix zuqc simv nyungc baav mbuo maiv dungx la'guaih zoux. Zoux bun mbuo mangc Tin-Hungh haaix jangx a'nziaauc doic fai la'guaih jiuv a'nziaauc. Mbuo zoux zuiz mv baac mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh. Tov Ziouv tengx meih mbuo yaac tengx mbuo yietc zungv, bun mbuo haih hiuv duqv gorngv Ziouv se benx cing-nzengc nyei Ziouv, mv zeiz la'guaih jiuv a'nziaauc nyei Ziouv, yaac mv zeiz benx ndau wuov dorh daaih gorngv a'nziaauc, fai zoux zuiz yaac mv benx haaix nyungc Ziouv mv dingc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv bun cing gorngv mbuo mangc faix Tin-Hungh. Tov Ziouv tengx mbuo orqc, bun mbuo haih hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Gorngv fiev haic hnoi ziangh hoc aengx nzengc aqv. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.